Dios derrame bendiciones. Por aquí tenemos lo que es el Kia Rio, que nos llega al taller porque tiene múltiples fallas, el cual ya hemos conectado lo que es la herramienta de diagnóstico y ya la tenemos seteada aquí. Previamente voy a mostrar lo que es el panel de instrumentos. Tenemos lo que es la check-in del motor encendida, tenemos control de tracción encendido, TPMS, ABS, el ABS de los frenos. Pero ahora mismo nos vamos a enfocar en la queja del cliente, porque aunque podemos resolverlo todo, pero vamos a enfocarnos primero en la queja del cliente, que es la falla que tiene, porque él tiene también un síntoma. Ya tenemos la herramienta de diagnóstico aquí conectada y la tenemos ya previamente seteada. Tenemos lo que es un código de avería de catalizador, tenemos un random misfire y tenemos un misfire en el cilindro número 3 y en el cilindro número 4, ¿correcto? Entonces, vamos a ir tratando de abordar los códigos de avería paso por paso. Estos del motor, que son los que más nos interesan. Prácticamente de la transmisión. Primero vamos a correr el vehículo, pero vamos a tratar de primero estabilizar el motor, porque está fallando mucho. Si logran escuchar, voy a acelerar prácticamente parado. Aceleré neutro. Vamos a poner el cambio. El vehículo falla mucho y no tiene fuerza. Tiene mucha pérdida de potencia. Vamos a verificar. En este caso, no sé si vieron otro vídeo, pude mostrar lo que es lo misfire, pero vamos a ahora mismo, si tenemos código de avería, vamos a ir al flujo de datos para ir verificando si es correcto o si ha habido un ingeniero dominicano desconectando piezas o qué, porque no sabemos el recuento del vehículo, sino que vamos a comenzar ahora mismo lo que es un diagnóstico de cero. Bendiciones, y así vamos con el Kia Rio 2013, según dice la herramienta de diagnóstico, con el motor 1.6 GDI. Este motor se llama Gamma. Ya ustedes saben, ahorita lo muestro. Bendiciones y queden con Dios.